Dumelang metswalle, ena ke buka rona e tshehla e leng buka ya 4 eo taba ya yona e leng basebeletsi ba Modimo. Metswalle ya ka, Modimo o hlokomela bohle ba mo sebeletsang le ba mo utlwang. Ha o ntso tadima ditshwantsho tsena, o tla ithuta ka nnete hore Modimo ke Modimo o hlokomelang bana ba ona. Jwale ka mehla ha o utlwa molodi ona wa phala, o tsebe hore ke nako ka hore o fetole leqephe la hao. Ke bolela molodi ona. Setshwantsho sa pele. Lelapa le ileng la baleya ka lebaka la tlala. Re bala bukeng ya Ruthe kgaolo ya 1, temana ya 1 ho isa ho ya 5. Modimo o bopile ditjhaba tsohle le batho bohle, empa batho ba ile ba furalla Modimo. Modimo a nto ikgethela setjhaba sa Israele hore be sona se mo tsebang, se ka mo sebeletsang. Empa le sona setjhaba sena sa Israele ka dinako tse ding se nnile sa tlola molao wa Modimo. Ba khumamela medimo e sele, ba sebeletsa medimo ya ditjhaba tse ding. Modimo o ne o romele ntwa le ditlala hara setjhaba sa Israele, e le hore Modimo o kgutlise dipelo tsa bona. Lelapa le leng di le la ikgethela ho tloa le ho leba lefatsheng la Moabe ho ya ipatlela dijo. Ka mora dilemo tse 10 ba phela naheng eo, ntata lelapa leo o ile a hlokahala. Bara ba hae ba babedi ba nyala baradi ba motse wa Moabe, empa le bona bara bao ba ile ba hlokahala. Mma bona a sala le dingwetsi tsa hae lefatsheng leo la basele. Setshwantsho sa bobedi. Naume le Ruthe ba kgutlela lefatsheng la Israele. Mona re bala bukeng ya Ruthe kgaolo ya 1, temana ya 6 ho isa ho 22. Mme enwa ya bitswang Naume, dingwetsi tsa hae tse 2 ene e le Ruthe le Ofna. Naume ha sa entse qeto ya kgutlela lefatsheng la habo la Israele, o ile a bua le Ruthe le e mong hore yena o tseleng wa tsamaya. Empa barati bana ba hae kapa dingwetsi tsena tsa hae tsa re rata ho kgutla le wena. Yena a botsa hore na lebaka ke lefeng leo le ratang ho kgutlela ho lona. A ba a re ho bona, ha ke sana bara bao mohlomong ba neng ba ka ba lenyala. Modimo o mphethohetse. Moradi wa hae ya bitswang Ofna yana a mo aka mme a kgutlela ho batswadi ba hae. Empa Ruthe a mo kgomarela, a re ho yena, seke wa nkganela ho tsamaya le wena, ntumelle ho tsamaya le wena, hobane setjhaba sa hao ke setjhaba sa ka, Modimo wa hao ke Modimo wa ka. Ka lebaka leo Ruthe a tsamaya le Naume ba le ba Bethlehema naheng ya Israele. Setshwantsho sa 3. Ruthe masimong a kotulo. Re bala bukeng ya Ruthe kgaolo ya 2, temana ya 1 ho isa temaneng ya 23. Naume le Ruthe jwale ba ne ba se ba hodile. Naume a re ho Ruthe, e reng ke masimong ho ya kotula dijo tse saletseng moo. Mme a ya masimong a kopana le basebetsi ba ne ba ntse ba sebetsa ho kotula. Monga masimo ao o ne a bitswa Boaz. Boaz a botsa basebetsi ba hore na mosadi enwa ya bonalang le o sele ke mang? Ya ba re ho yena, ke mosadi ya hlahang naheng ya Naume, ya phelang hona lefatsheng lena la rona. Boaz ha utlwa taba ena, a utlwa e le ditaba tse monate, hobane o ne a tseba Naume e le mohehadi wa hae. Mme a ba a tadima mosebetsi enwa ya sebetsang ka matla, ya ba o bitsa Ruthe. A re ho yena, dula le basebetsi ba ka ho fihlela re qetile ho kotula. A tsebisa basebetsi ba hore ba se ke ba mo tshwenya, empa ba mo tlohele a tswele pele ho kotula le ho phutha mmoho le bona. Mantsibeng ao Ruthe a bolela Naume ka molemo ohle le mosa o a o fumaneng ho Boaz. Mme Naume a re, Modimo a mo hlononofatse,
ke yena ngwana bo rona mona. Setshwantsho sa 4. Ruthe le Boaze tshimong. Re bala bukeng ya Ruthe kgaolo ya 3, temana ya 1 ho isa ho ya 8. Israeleng ha monna a ne a eshwa, e mong wa bahabo ya haufi le yena o ne a nyala mosadi eo wa mohlolohadi. Ka letsatsi le leng Naomi o ile a re ho Ruthe, ke lokela ho fumanela monna eo o tla phela le yena o be le lehae. Mme a mo tsebisa hore Boaze ke yena fela eo re tswalanang le yena. Mme mantsibeng ona ana Boaze o tla ba a phomotse ho engwe ya ditulo tsa hae. Mme a laela Ruthe hore a itukise, a apare diaparo tsa hae tse ntle. Mme e tle re nako eo Boaze a robetseng, ha a se a kgaleile, Ruthe a kene maotong a hae. Mme Ruthe a etsa ka moo Naomi a mo laetseng ka teng. Ya re ha Boaze a tsoha, a fumana Ruthe a le moo, a tseba hantle hore o batla ho mo nyala. Mme a bolella Ruthe hore tsohle tseo di batlang ke tla o fa tsona, mme sohle seo o ka se hlokang o tla se fumana, hobane ha ona mosadi eo ke mo tsebang ya motle jwalo ka wena. Setshwantsho sa 5. Boaze le baholo ba Bethlehem. Re bala bukeng ya Ruthe kgaolo ya 4, temana ya 1 ho isa ho 22. A ba bitsetsa monyakong wa Bethlehem ho tla buisana le bona, ka hobane ho na le eo e neng e lokela ebe yena ya ka nyalang Ruthe, empa sa ikemisetsa jwalo. Ka lebaka leo ba dumellana mmoho hore Boaze a inkele Ruthe e le mosadi wa hae. Ba ntwetsa letshwao la tiiso, mme bohle ba dumellana ka hore Boaze e be yena ya monkang. Mme seeta sa Boaze sa sebediswa e le bona bopaki, jwalo ka ha ne le tlwaelo kapa mokgwa wa Israele. Boaze a ntwe inkela Ruthe e le mosadi wa hae, mme ba le mora ba mo bitsa lebitso la hore e tla ba Obed. Mme basadi ba bang ha ba bona Naomi ba ile ba re Modimo o bokwe, hobane kajeno o re file mora kapa setloholo se tlang ho re hlokomela. Ba tjho le ho Naomi ba re moradi wa hao ruri wa o rata, o molemo ho wena le ho fetisa bara ba 10. Metswalle, Ruthe o ile a fumana thabo e kgolo ka hobane a ile a sebeletsa Modimo le setjhaba sa hae. Mme mora wa hae ya eba setloholo sa Dafita, morena e moholo wa Israele. Setshwantsho sa 6. Maria le lenyolo la Modimo. Luka kgaolo ya 1, temana 26 ho isa ho 38. Ditjhaba kapa meloko e mengata ile ya latela ka morao ho Ruthe, empa Modimo wa ikgethela mosadi e mong ho mo sebeletsa. Lebitso la mosadi eo e bile Maria, e ne le setloholwana sa Ruthe. Maria e ne le morwetsana a iso ho tsebe monna, mme o ne a tshepisane lenyalo le monna ya bitswang Josefa. Empa pele ba ka nyalana, lenyoloi la morena la itlhaisa ho Maria, la re ho yena o se tshabe, hobane o bone mohau ho morena, mme se o tla mo se tswala se tla bitswa se halalelang, e leng Jesu, mora wa Modimo. E tla ba mora ya phahameng. Maria a re ho lenyoloi, ke mohlanka wa morena, a ho etse ho nna ka thato ya hao. Yaba moya o halelang wa Modimo o theohela hodima hae, mme Maria a emola, a tswala mora. Ka lebaka leo Maria a bitswa mma Jesu, mora wa Modimo, ka lebaka la bane Maria a ile a utlwa Modimo. Jesu mopholosi o ile a tswalwa ke yena. Le rona ha re utlwa Modimo, re mo hlonepha, dintho tse kgolo di tla etsahala maphelong a rona.
Setshwantsho sa bosupa. Anna o rapela ho Modimo. Samuele wa pele kgaolo ya pele temana pele ho isa ho 20. Ka letsatsi le leng ho no hena le mosadi e mong ya neng a bitswa Anna naheng ya Israel. Monna wa hae o ne a mo rata, empa Anna yena o ne a sa thaba hobane a ne a sena bana. Selemo le selemo ba ne ba ya tempeleng ya Modimo Shilo ho ya rapela le ho etsa dihlabelo tsa thapelo. Empa Anna yena o ne a ya tlung ya Modimo a utlwile bohloko. Ka letsatsi le leng a re, "O ho Modimo, a kompong kgopole o mphe ngwana, hobane ke se le matsatsi a mangata ke phela ke sena ngwana." Melomo ya hae ke yona e neng e sisinya fela ha ntse a bua le Modimo. Ho no se le rata le neng le utlwahala le hae le lentswe. Eli moprista e moholo a mmona, mme a nahana hore o tailwe. Empa Modimo wa utlwa thapelo ya Anna. Ka nako e nngwe ha nako e sentse e tswela pele, Anna a ba le mora, mme a mo rea lebitso la Samuele. Modimo ke ntate wa bohle ba mo ratang. Le rona re ka lebisa dithapelo tsa rona le dikopo tsa rona ho yena. Modimo o na le hona ho re thusa le ho re fa dimpho rona re le bana ba hae ha re mo kopa. Setshwantsho sa borobedi. Ngwana Samuele ntlong ya Modimo. Re bala ho Samuele wa pele kgaolo ya pele temana 24 ho isa ho 28. Le hona Samuele wa pele kgaolo ya bobedi temana 12 ho isa ho 11. Le Samuele wa pele kgaolo ya boraro temana 1 ho isa ho 20. Samuele ha a ntse e le ngwana e monyenyane, mmae Anna o ile a mo nehela ho Modimo, mme a ba a mo nka hore a lo phela le Eli motseng wa Shilo. Eli a ruta Samuele ho sebeletsa Modimo. Eli yena o ne a ena le bara ba babedi, mme bara bao ba hae e ne le baprista ba kgopo. Modimo wa kgaotsa ho bua le batho ka baprista bao. Bosubo bongare Samuele a ntse a robetse ka ntlong ya Modimo, hang a utlwa Modimo wa butsa lebitso la hae. Mme Samuele a titimela ho Eli a re ho yena, "Ke nna enwa o mpitsitse." Eli a re, "Ha ke a o bitsa, tsamaya o lo robala." Sena se ile sa etsahala makgetlo a mararo. Eli a qala ho hlokomela hore ke Modimo o ntsong o bitsa Samuele, mme a re ha Samuele a etla ho yena, Eli a re, "Ha o araba o re, bua morena, mohlanka wa hao o mametse." Modimo wa bua le Samuele ka ditsela tse ngata ka makgetlo a mangata ho mo etsa moetapele wa Israele. Le kajeno Modimo sa ntsane o bitsa batho, le wena jwalo ka Samuele Modimo wa o bitsa. Setshwantsho sa borobong. Samuele o rapella Israele. Re bala ho bukeng ya pele ya Samuele kgaolo ya bosupa temana ya bobedi ho isa ho 14. Modimo o ile wa ahlola bara bao ba Eli ba kgopo. Ba ile ba bolawa ntweng ya Baisraele, mme Baisraele ba hlolwa ke Bafilista. Ka dilemo tse fetang 20 Bafilista ba buisa Baisraele. Ya ba Samuele o re ho setjhaba, "Ha le ka la tlohela ho sebeletsa medimo e sele, mme la nelana ka maphelo a lona ho Modimo, la mo sebeletsa ona fela, Modimo o tla le lokolla matsohong a Bafilista. Mme Bafilista ba tla le tshaba." Baisraele ba mamela lentswe la Samuele, ba kopana mmoho sebakeng se le seng, mme Samuele a etsa sehlabelo ho Modimo a rapella Israele. Bafilista ba qala ho boela ba kopana hape, ba leka ho futuela Baisraele, empa Modimo wa romela sefofo se matla hara bona. Mme Bafilista ba baleha ke tshabo, Baisraele ka lebaka leo ba hlola ntweng eo. Modimo o laela ditjhaba tsohle hore le ske la ba le medimo ye meng, mme le ske la e sebeletsa medimo ye meng ha e se nna.
Setshwantsho sa 10. Samuele o tlotsa Saole. Re bala ho Samuele wa pele kgaolo ya 8 temana pele ho isa kgaolong ya 10 ka temana pele. Modimo ne le ona morena wa Israele, mme Samuele a sebetsa tlasa modimo ho etella setjhaba pele. Empa batho ba batla ho ba le morena jwalo ka ditjhaba tse ding. Samuele ha ka ba a thabiswa ke ho utlwa taba eo. Le ha ho le jwalo, modimo a re ho Samuele, ha ba furalla wena, ba furaletse nna ha ke ntse ke le morena hodima bona. Mamela seo ba se batlang, mme o ba ne morena. Ho no ho ena le mohlankana moo e motjha ya bitswang Saole. O ne a le molelele, a le motle ho tadimeheng. Ka letsatsi le leng Saole a etela Samuele. Ya re ha Samuele a mona a etla, modimo a re ho Samuele, monna ke yena enwa, mo dumelle ho busa setjhaba saka. Ka lebaka leo Samuele a nka oli ya hae a etshela hlohong ya Saole, mme pontsho eo ya eba hore Saole ke yena morena. Ka mora dilemo tse 40 Saole ile ya eba mobusi hodima ba Israele. Setshwantsho sa 11. Saole o tabola seaparo sa Samuele. Samuele wa pele kgaolo ya 15 temana ya pele ho isa ho 29. Batho ba Amaleke e ne le batho ba kgopo, ba neng ba hloile ba Israele. Ka lebaka leo Samuele a re ho morena Saole, mamela molaetsa wa Jehova. Timetsa o bolaye ba Amaleke bohle le tsohle tseo ba nang le tsona. Mme modimo wa thusa Saole le sehlopha sa hae sa banna ba ntwa ho timetsa ba Amaleke. Empa ba se ke ba utlwa modimo, ba ikgethela tse nonneng tsa ba Amaleke, diphoofolo, ba leka ho etsetsa sehlabelo sa modimo, ba se ke ba timetsa le morena wa ba Amaleke. Ka lebaka leo Samuele a re ho Saole, ka hobane ha wa ka wa utlwa thato ya modimo, ha o sa tla hlola o eba morena. Ka mora ho mantswe ao Samuele a furalla Saole, empa Saole a itshwarella ka seaparo sa Samuele, mme sa tawela matsohong a hae. Samuele a re ho yena, modimo lona o tabotse jwalo mmuso wa Israele matsohong a hao, mme o tla o fetisetsa ho e mong o sele. Metswalle, Samuele o ile a etsa sehlabelo ho modimo, empa a sa utlwe modimo. Ho molemo ke ho feng? Na ke ho etsa dintho tsa bodumedi kapa ho utlwa modimo? Ka lebaka leo modimo o itse ho lehlonono ba mo hloniphang, ba etsang thato ya hae. Setshwantsho sa 12. Jesu dunya modimo. Re bala ho Luka kgaolo ya 2 temana 41 ho isa ho 50. Ho ile ha eba le ngwana Israeleng, lebitso la hae e le Jesu. O ile a tswalwa dilemo ka morao ho Samuele. Maria e ne le yena mmae, empa modimo e ne le ona ntatae. Jesu ha sa le dilemo tse 12, Maria le Josefa ba ya Jerusalema, mme ba ya le yena. Maria le Josefa ba ile ba nahana hore Jesu o lahlehile, ba leka ho mo batla ka hohle. Ka mora matsatsi a 3 ba mo fumana a le ka tlung ya modimo, a ntse a bua le Bajude, mme ba ne ba buisana ka ditaba tsa modimo. Maria a re ho yena, ha esale re o batla re ne re tshwenyehile. Empa Jesu a re ho yena, le mphumane ka tlung ya ntate. Na le ne le sa tsebe hore ke lokela ho ba tlung ya ntate na? Ha Jesu a santsana le ngwana jwalo ka Samuele, o ile a tseba ho sebeletsa modimo, ka hobane modimo ke morena wa nnete le moetapele hodima batho bohle. Buka ya 4.
bahlanka ba Modimo. Ho bile le banna ba bangata ba Modimo ba ileng ba sebediswa ke Modimo, mme re tlotla o tsebisa ka ba bang ba banna bao Modimo ileng wa ba sebedisa. Ka mehla o fetole leqhepe la hao ha o utlwa molodi ona. Setshwantsho sa 13. Dafita, modisa ya sebete. Samuel wa pele kgaolo 16 ho qala ka temana pele ho isa ho 13, le kgaolo 17 ho qala ka temana 34 ho isa 35. Saule e bile yena morena wa pele wa Israele, empa a seke a utlwa Modimo. Modimo wa furalla Saule mme wa se hlole o mo thusa. Ho no ho ena le mohlankana e motjha a bitswang Dafita, ya neng a hlokomela mohlape wa ntatae. O ne a tshepa Modimo o phelang, mme a sena letswalo le tshabo kotsing ya mofuta ofe kapa ofe. Ka letsatsi le leng tau ya tla ho leka ho inkela dinku, empa Dafita a bolaya tau eo, a pholosa bophelo ba nku. A etsa mmino o monate o neng o rorisa Modimo, mme Dafita a qetella a fetohile monna eo Modimo o neng o rata ho mo sebedisa. Modimo a ikgethela Dafita hore ebe yena morena ba sebakeng sa Saule. Setshwantsho sa 14. Dafita le senatla. Re bala bukeng ya pele ya Samuele kgaolo 7 ho qala ka temana pele ho isa ho 54. Ho ile ha eba le ntwa dipakeng tsa Bafilista le Baisraele, mme Bafilista ba ne ba ena le senatla se bitswang Goliata. O ne a etswa a huwa hara Baisraele a re, ikgetheleng monna, mme ha ka lwana le nna a mpolaya, re tla ba bahlanka ba lona, empa ha ke mmolaya lona le tla ba bahlanka ba rona. Banna bohle ba Israele ba ne ba tshaba Goliata. Ho no se le ya mong ya neng a ikutlela ho lwana le yena, empa Dafita e motjha wa mohlankana a re, Mofilista eo ke mang ya sa tshabeng Modimo? Ha lokele hore a ne a tshose makgotla a Modimo o phelang. Dafita yena o na sa tshabe Goliata hobane o na tseba hore Modimo ke ona o tlang ho mo thusa ho mmolaya. Yaba Dafita o nka seqha sa hae a nto nka le majwe a semakae, mme ka ona a timetsa Goliata. Goliata a wela fatshe, yaba o timetse. Yaba Dafita o titimela ho yena, mme a nka saole ya Goliata a kgaola hlooho ya hae ka yona. Yaba makgotla ohle a Israele a qala ho hlola Bafilista. Modimo o itse lentsweng la hae o tla hlohonolofatsa bohle ba mo hloniphang, ba mo ratang. Setshwantsho sa 15. Saule o leka ho bolaya Dafita. Re bala ho Samuele wa pele kgaolo 18 ho tloha ka temana pele ho isa ho 23 ka temana ya 21. Qalong Saule o ne a thabetse taba ena ya hore be Dafita o namoletse ba Israele, mme Dafita o ile a ba etswa molaodi wa sesole. Empa Saule a ba mona, a ba a etsa diteko tsa ho bolaya Dafita. Ka letsatsi leng Dafita re hantsa letsa mmino, Saule a nka lerumo la hae, mme a leka ho betsa le ho timetsa Dafita. Empa ka lehlohonolo lerumo leo la fosa Dafita, la otla leboteng. Ya re hang ka mora moo Saule a nna tswela pele ho leka ka ditsela tse ngata ho timetsa Dafita. Mora wa Saule ya bitswang Jonathane o ne a rata Dafita hobane Dafita a ne a ile a thusa ba Israele, mme yena a thusa hore Dafita a balele felleng hore a mpe a bale bohale ba ntatae.
Setshwantsho sa 16. Dafita o boloka bophelo ba Saole. Re bala ho Samuele wa pele kgaolo 26 ho tloha ka temana ya pele ho isa ho 25. Saole le sehlopha sa hae sa banna ba ile ba tswela feleng ho leka ho tshwara Dafita. Empa bosiu ya re ha Saole le banna bohle ba hae ba robetse, Dafita mmoho le motswala ya Abishai ba atamela sebakeng seo Saole a neng a robetse ho sona. Abishai a lakatsa ho timetsa morena, empa Dafita a re ho yena, Modimo o keke wa re dumella ho bolaya motlotsuwa wa ona. Dafita a nka karolwana ya seaparo sa Saole le sejana sa hae sa metsi se neng se le dihlong tsa hae, mme Dafita a tswa ka tsona a tsamaya. Ha le thokwana, Dafita a hweletsa a tsosa banna bao, mme a re, le sitilwe ho boloka monga lona. Tadimang, ke mona ke tshwere dintho tsa hae. Dafita a tswela pele a re ho Saole, jwalo ka ha ke bolokile bophelo ba hao kajeno, Modimo o mpo o boloke le bophelo ba ka. Metswalle ya ka, ha re a lokela ho leka ho iphetetsa ho batho ba re sitetsweng, hobane Modimo ka bona ke ona o lokelwang ke ho re pheteletsa. Setshwantsho sa 17. Dafita o etswa morena. Re bala bukeng ya pele ya Samuele kgaolo ya 3 temana pele ho isa temaneng ya 7, le Samuele wa bobedi kgaolo ya 5 temana pele ho isa kgaolong ya 7 temana 16. Bafilista ba ile ba boetse ba lwana hape le Baiseraele. Yaba morena Saule le Jonathan ba ya bolawa ntweng, mme setjhaba sa nka Dafita sa mo etsa morena hodima Israele. Yena a aha ntlo ya hae ya borena motseng wa Jerusalema. Modimo wa re ho Dafita, ke o tlositse naheng mono le modisa, mme ke o entse morena hodima setjhaba sa ka. Ke tla o hodisa, ke o phamise lebitso la hao lefatsheng lohle. Mme Modimo o ile wa fa Dafita matla a mangata ho hlola dira tsohle tsa Baiseraele. Setshwantsho sa 18. Dafita le Betsheba. Re bala bukeng ya Samuele wa bobedi kgaolo ya 11 temana pele ho isa kgaolong ya 12 ka temana 20. Ka letsatsi le leng, Dafita o ne a ntse a tsamaya ntlong ya hae ya borena, a nto bona mosadi e motle ya neng a ntse a hlapa, mme Dafita a rata mosadi eo. Lebitso la mosadi eo e ne le Betsheba. E ne le mosadi wa Uria, e mong wa banna ba ntwa ba sesole sa Dafita. Uria o ne a ile ntweng ho ya lwana le dira tsa Israele. Yaba Dafita o romela e mong wa bahlanka ba hae, a re ho bolellwe molaodi wa ntwa hore Uria a etse hore a timelle ntweng. Empa dintho ha di ka ba tsa tsamaya ka tseleng di ka tsa kgahlisa Modimo. Taba ya pele, mora wa Dafita le Betsheba o ile a timela, mme Dafita a kopa Modimo ho mo tshwarela le ho mo leballa nthwena e mpe eo a entseng. Lentswe la Modimo le re, o seke wa etsa bohlola. Setshwantsho sa 19. Ntlo ya Modimo. Re bala bukeng ya pele ya Dikroniki kgaolo ya 22 ho qala ka temana ya pele ho isa 19. Dafita o ile a sitelwa Modimo, le ha ho le jwalo o ne a ntse a rata Modimo, mme a bile a rata ho sebeletsa Modimo. A rata ho ahela Modimo ntlo e kgolo e bitswang tempele, moo batho ba ka kopanelang teng ho rapela Modimo. Empa Modimo wa re, ha se wena o lokelang ho nkahela ntlo, hobane matsoho hao a tletse madi,
o bolaile batho ba bangata. O tla ba le mora, lebitso la hae tla ba Solomone. Ke yena ya tlang ho nkahela ntlo, mme ke tla tsosa mmuso wa ka ho yena ka ho sa feleng. Dafita a lokisetsa dintho tsohle tse tlang ho ahela Modimo ntlo, mme qetellong ntlo ya Modimo e ntle ile ya ema ka mora dilemo tse supileng. Bana bohle ba Israele ba rapela Modimo Jerusalema ka dilemo tse fetang 100, mme ha ba ka ba lebala le ka mohla hore Dafita e bile yena morena wa bona e moholo. Setshwantsho sa 20. Jesu o kena Jerusalema. Matheu kgaolo 21 ho qala ka temana ya pele ho isa ho 11. E ne se ka ba dilemo tse fetang 1000 jwale Dafita a timetse, empa Jesu a tswallwa lelapeng la Dafita. Maya Jesu e ne le morwetsana ya bitswang Maria. Ntata Jesu e bile Modimo o matla ohle. Jesu e bile mohlanka ya fetisisang bohle wa Modimo. O ile a ruta batho nnete ya Modimo le ho sebeletsa Modimo, mme a etsa mehlolo le meka ka matla a maholo. Saul le Dafita le bohle ba rona re sitetswe Modimo, empa Jesu ha ka ba etsa sebe. Ka letsatsi le leng o ile a kena Jerusalema a kaletse esele. Batho ba kgowa ho yena ba re, Hosanna ho bokwe ya tlang ka lebitso la Morena. Empa batho ha ba bona Jesu hore o moholo ho feta Dafita, ba ile ba mmitsa ka hore ke Morena wa marena. Setshwantsho sa 21. Dinonyana tse bitswang makgwaba di fepa Elia. Re bala bukeng ya pele ya Marena kgaolo ya 17 temana ya pele ho isa ho ya 6. Ka mora hore Dafita le Solomone e le marena ileng a buisa Israele ba timele, monna ye mong a bitswang Akabe o ile a ba le mosadi ya kgopo ya neng a bitswa Jezebele. O ile a timetsa baprofeta bohle le balatedi ba Modimo, mme a susumeletsa batho ho rapela medimo e sele ya Baale. Elia e ne le moprofeta e moholo wa Modimo, mme ya ba o re ho morena eo ka lebitso la Morena Modimo o phelang o kemeng pela ona, ho keke haeba le pula ka dilemo tse 3 ho tloha nakong ena eo ke buang. Jwale Modimo a romela tlala e kgolo hara Israele. Le ha ho le jwalo, Modimo wa hlokomela mohlanka wa ona Elia. Modimo o ile wa mo romela sebakeng se seng moo a neng a enwa metsi a molatswana, mme hoseng ho hong le ho hong makgwaba a ne a tlisetsa Elia bohobe hore a je. Modimo ka mehla o hlokomela bahlanka bona. Ka lebaka leo ha re sebeletseng Modimo, re mo tshepe, Modimo o tla re hlokomela. Setshwantsho sa 22. Elia le mollo wa Modimo. Re bala ho Marena pele kgaolo ya 18 temana ya 16 ho isa ho 46. Ka mora ho dilemo tse 3 tsa tlala, Elia o ile a bitsa Akabe le batho bohle ba hae, a ba bitsetsa thabeng ya Karmele, mme a re ho bona, ka lebitso la Jehova morena wa ka eo ke mo latelang, ha re etseng nako ya hore ho tlo ho bona hore na Modimo o phelang ha e le Baale e le Jehova Modimo kofe. Mme batho bohle ba mo lebella. Yaba Elia hore ho ba prista ba Baale, a ke le hoeng ho Modimo wa lona, ha e ba e le ona Modimo o ke o arabe ka mollo, mme ha ka araba ka mollo ebe ona Modimo. Letsatsi lohle baprofeta ba Baale ba ntse ba howa ho Modimo wa bona, ba hobela, ba etsa dihlabelo,
ba itlhabaka ka dithipa, empa ha se ke haeba le mollo. Ya re ha e se le mantsibuya, Elia a lokisa sehlabelo sa hae, mme a ba kopa hore ba tshele sehlabelo ka metsi, a nto rapela ho Modimo wa hae. Hang mollo wa theoha lehodimong, wa tjhesa sehlabelo le metsi ohle. Mme batho bohle ba hoa ba re, Jehova ke Modimo, Jehova ke Modimo. Setshwantsho sa 23. Elia o nkelwa lehodimong. Marena a pele kgaolo ya 19 temana pele ho isa ho 21. Elia ka moraro a timetse baprofeta bohle ba Baale ba neng ba le kgopo. Mosadi ya bitswang Jezebele o ile a tshosa Elia ka hore o tla mmolaya, mme Dafita a tshaba, a ba balehela lefelleng moo a kopana le Modimo. Ka moraro a kopana le Modimo, o ne a se a sa tshabe jwale, a tswela pele ho ruta batho ho sebeletsa Modimo wa nnete, Modimo o bitswang Jehova. Mme Modimo wa laela Elia hore a fumane mothusi. Ka letsatsi leng ya re ha ntse a tsamaya, a bona koloi ya mollo e theoha e monka, mme Modimo a nka Elia ka koloi ya mollo. Yaba Elisha ha hlotse a bona Elia a sala a ntshetsa mosebetsi pele. Setshwantsho sa 24. Elia mmoho le Jesu le Moshe. Luka kgaolo ya 9 temana 28 ho isa ho 36. Ka letsatsi le leng e se ka ba dilemo tse 700 Elia a se a ile lehodimong, o ile a boetse a kgutlela lefatsheng bakeng sa letsatsi le leng fela, mme a bona a ena le Jesu. Moshe moprofeta e moholo ya ileng a phela le pele ho Elia, le yena o ile a bonahala moo thabeng. Banna ba bararo ba ba bona, ba kganya ka kganya ya Modimo, mme Modimo ka bona wa bua ho le lehodimong wa re, enwa ke mora wa ka eo ke mo ratang, mo utlweng. Metswalle, Modimo o rata banna ba baholo jwalo ka ile a ba bona naheng ya Israele, mme a ba supisa Jesu. Le ka jeno Jesu o tlile ho pholosa, o ile a shwa e le sehlabelo sa dibe, mme dibe tsohle tsa batho di ka tshwarelwa. Jesu o tswile bafung, mme o fana ka bophelo bo sa feleng ho bohle ba mo utlwang mme ba mo dumela. Jwale he metswalle, re lokela re utlwe morena Jesu, mme re mo phelele, ke yena ya re fang bophelo bo sa feleng.